un saluto e un bacione dal vostro idolo cuore giallo rosso mamma mia ho messo ragazzi si è appena conclusa la partita lì mortacci poste mo spacco faccio come come ma strani ma non lo faccio si è appena conclusa la partita tra bologna e rome tra ma bologna ho perso tre a due siamo una squadra dei pippe dei pippe dei pippe famo schifo famo schifo santon mancini cristante under chi più ne ha più ne mette squadra dei pippe noi siamo pipponi non ce la faccio più non ce la faccio più ragazzi rischio infatti voi sapete bene che c'ho problemi del cuore è inutile stimma a roma è inutile sta a parlare è inutile sta di è inutile ci appellare è inutile a di tutte le cose del mondo siamo una squadra dei pippe barro al terzo colo proprio sembrava che giocavamo a fifa l'ha marcati marionette santon ma che cazzo sta a giocare a santonno santon non ha ma marcini sono tre partite di vera che sta a fare schifo fanno schifo poi gli stanzi ma esperti siamo la squadra dei pippe ma pure ne avanti pipponi pipponi io guarda vi farei ogni gol mangiato ogni minchiata a roulette russa qua pistola col corpo in canna vedreste se per mangereste la squadra dei pipponi se dà a rovina io non lo so che santo pre a rovina non se servano e se è migliore era per ottime sai metti se ne proprio fate schifo bruno pere stavano fatti il cuore vabbè santo famo schifo barrovo barrovo e orsolini ci hanno ci hanno aspartato primo tempo un bar al secondo pure raga io non lo so che devo fare la società ma fate schifo ma arriva franklin arriva quest'anno raga manco in europa voi dico io voi dico io me sa me sa che qua è un'annata di cazzo voi dico io vorrei dico un'altra volta la squadra dei pippe siamo una squadra ma vergogna famo il bologna manco fosse il barcellone il manchester il real e il bologna la squadra della mortadella orsolini e barrovo sembravano messi al ronardo ma stiamo a scherzare santonio santonio da roma ma come si fa a giocare con santonio florenzo faceva schifo no faceva schifo santonio santonio guanchiesus va bene a giocare i scarti dell'inter i scarti di scarti della monnezza famo schifo famo schifo famo schifo guadagà io non voglio morire pa' a roma voi dico io c'ho problemi di corre di infarti mi sa che a roma non bastiamo più ma voi dico perché mi sto a rompere io riesco l'infari io riesco la vita per una squadra dei pippe tu hai la fede la fede ci sta in chiesa pura fede e pa' a maia ci sta ma con ste pippe io ve lo dico roulette russa ogni quello che ne mangiate corpo in canna e la pigliate nel culo pippe nel cazzo avete notti i coglioni milioni centinaia di milioni buttate al vento con squadra dei cadaveri e prendiamo ancora più cadaveri ogni parte dell'espulso un tempo regaliamo ma andate affanculo dal primo all'ultimo ciao ragazzi volete lasciate il like se ti fate roma ma io non ce la faccio più andate affanculo l'immortal ci vuoto crema di voi non io